Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, ti Apo at kuma kada kayo. Tumunang aldaw, apanangidaulo, tugiti barangay hermano, itangatawan, ti Gabor Norte, ti Lasud, ken ti Bayuga Oeste, ken ti panagpabaro, dagiti nakaandor, iti unos iti makatawan, pabarwanda, dagiti panagtultuloy, ti panagsursuro nga agserbi. Magbabawi tayo, kadagiti basbasol tayo, tapno may kariti makiranot, kadagiti nasantuan a misteri. Sikanay baon tapno pa imbagam, dagiti puso agbabawi, Apo kasyan na kami. Sikanay may tapno ibam, dagiti managbasol, Kristo kasyan na kami. Siga sirtugaw iti makanawan ti Ama, tablibabat na kami, Apo kasyan na kami. Kasyan na kami, Apo, pagkawanam dagiti basbasol mi, katala na kamami nga iturong iti biyag ngagnanayon. Kumanarag tayo, O Apo kat Diyos mi, maramidam kadi apadaanan mi asigagagar, ti ay ni Kristo anak mo, tabno iton umay kat agtugtog masarakan na kamto, ngaglulualo asiriridam, kanagdaydayo, ken kuana asiragsak. Dawati mo dito'y gapo ken Isu Kristo, anak mo kat Apo mi, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, ken iti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon awan tinggana. Ti may basa na daw ti libro ni Propeta Isayas. Kadagiti masakbayan nga aldaw, ti bantay ang nakabangunan ti templo, isunto ti kangatuan a bantay. Adunto dagiti nasyon nga agturong ken kuana, ket kunanan to dagiti tattao da. Sumangat tayo iti bantay ti Apo, intayo iti templo ti Diyos ti Israel. Adalen tayo, ti kayat na nga aramiden tayo. Magnatay ti dalan a pinili na, yan tangay gapu ti Jerusalem, ti panursuro ti Apo. Manipo di Sion sayon, agsao dagiti tattao na, pagkapyaen dagiti dadakkel a nasyon. Padayen danto nga arado dagiti pandayan danto dagiti arado dagiti kampilan da. Pagbalinen danto akumpay dagiti pikada. Santon nga aggugubat dagiti nasyon. Sandanton nga agsagana ang makigubat. Ita da kayo ako kapututan ni Jacob. Magnatay tilawag nga ited kada kayo ti Apo.
ti sao ti Apo. Naragsak ka nakak iti kinunada kanyak. Intayo iti balay ti Apo. Naragsak anak iti kinunada kanyak. Intayo iti balay ti Apo. Ket ita, O Jerusalem, adda kami iti uneg dagiti ruangan mo. Nabangunin manen ti siyudad ti Jerusalem, ana ornos ken sangsang kamaysa. Dito iti umayan dagiti tribo. Wen, dagiti tribo ti Israel. Idawdawat tayo nga adda kumakapya iti Jerusalem. Sapay kumata rumangay dagiti agayat ken kuana. Adda kumatal na iti uneg dagiti bakod mo. Ken talged kadagiti palasyum. Gapo kadagiti gagayem ko ken kakaduak. Kunak iti Jerusalem. Sapay kumata adda talnam. Gapo iti balay ti Apo ayos tayo. Karkararag ko ti pagimbagan. Sa uka, o Apo, dagiti sao amata ti Apo adda kumakata kayo ti sumaganad na daw tinasantuan ng Ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Idi sumungsungad ni Jesus ijay Kapernaum, sinabat ti maysa a taga Roma a kapitan dagiti soldado ket nagdawat iti tulong. Apo masakit ti adipon ko, ijay balay, na paralitiko ket marigatan unay. Umay ko pa imbagan, kinunan ni Jesus. Insumbat ti kapitan, saanan a masapul nga umay ka? Tadyak may kari nga umawat ken ka iti balay ko. Agbilin ka laang ket umimbag ti adipon ko. Taoray siyak adda mangituray kanyak. Kitadamot soldado nga iturayak. No kunak iti maysa mapan ka, mapan. No kunak iti sabali, umay ka, umay. No ibilin ko iti tagabok, aramidem daytoy, aramiden na. Nasdaw ni Jesus, idi nangag na daytoy, ket kinunana kadagiti sumursurot ken kuana. Ibagag kada kayo, diyak pa'y nakakita, iti kastoy apamati, iti uray siya sino man, iti Israel. Laglagi po niyo nga adunto, ti aggapo, iti laod, kendaya, ang makisango iti panganan, kada Abraham, Isaac, Jacob, iti pagarian ti langit. Ti Ebanghelyo ti Apo. Idi kalman nga kuna tayo. Nga ti Adbiento ket panagururay iti idadateng. Panagururay iti umay kada tayo. Dumteng kada tayo. Sumangbay kada tayo. Ti mangisalakan tayo nga ni Apo Jesus, tinapalabas simangbay kada tayo. Iti masakbayan, sumangbay to kada tayo. Iti masakbayan, sumangbay to kada tayo. Iti agdama, umay kada tayo. Daytoy nga may panggap iti umayan kan iyaay. Napili daytoy nga
Ebanghelyo tayo ita, agsipod, taday ito iti kinuna, ti kapitan. Ti kapitan, dagiti soldado, idi agkid daw, iti tulong ken ni Apo Isus. Kinuna ni Apo Isus, umay ko paimbagan. Umay, ti Apo si gagagar nga umay. Ngem ti kababalin daytoy nga kapitan, saanen a masapul nga umay ka, agbilin kalaeng. Daytoy met na isang sangayan nga pamati daytoy nga kapitan. Nga pagamirisan tayo, adda kadi kasta nga pamati tayo. Adda kadi pay kasta nga talag tayo, Apo agbilin kalaeng. Sumot lang daytoy dayay kararag Apo jak may kari nga may kakaniyak, iti may salaa sa om. Dayay iti panagbilin mo laeng. Daytoy iti nung kitaan tayo, sukimatan tayo nga nalaing, ti bagbagi tayo. Anda kadi kastoy nga talag, kan talged tayo iti Apo. Kada kayo nga agserbi, nga katulungan amang umunyon, umuna-unay, saan nga kasasaad, saan nga estados. Daytoy ket agserserbi kayo laeng. Talaga nga inted tila ti bagitay nga agserbi. Santay nga naitalo. Gaputan nagbalintay nga mga umunyonan, nangat nga to tayo nga dagiti duma, saan? Tinmulong tayo laeng. Maulaw, tida duma, ta pagarupan da, gaputan nagkapuraw ka nga mangisubsubo kina Apo Isus, nga to ka, kan sabsabalik ka nga dagiti duma, saan? Saan na tayo pinangato da ita? Tunukan kat uri na tayo ko pagarupan tayo, saan? Nanumo, tiki nanumo, lata, nanumo tayo lang agserserbi. Di kinapadi na ipisok, iti managbasol nga kararwa, nagbaling nga padi na ipisok. Hindi di kina-acolyte saan? Nothing. It is only service. Tano dito ipagarup nga slapadi, marapadi, sinanpadi, saan? Tumulong ka nga mga umunyon, serbisyo lang, period. Pagarupan tayo ito kidino, anginan yung ulo tayo, nga nangato tayo, iso nga, pulos, tayo kasjay kapakumbaba. Magbilin ka lang po, tumulong ka, awan na inayon. Laglagi po nyo, awan na inayon. Awang kalintagan tayo nga agpanakal, awang kalintagan tayo nga agtangsi, saan nga right? Ibaga, kuno nakabado akpay, mapana, mga umunyon na pwede nakpinas, saan nga right? Saan nga kalintagan? Misa kung selebrada, nagado papadi nga mga umunyon, pwede na kami pinahaan. Agtugulat na ni padi, nagtugulat si kami, saan? Tumultulong laeng. Kat gabuta tumultulong dayay acolyte, wano communion minister. Si tama, ministro ti communion. Katulungan ang ministro ti komunyon. Gabuta tumultulong laang, masapul nga mga umunyon, di tultulungan na, di padi. Nga mabaling agtugaw, malaksid no paralisado, kanasidagan nga maungkol, agbugbugsot, so kapilitan, agtugaw. May palagiplat nga, naulaw ti ado, pagarupda nga kasalada pa din, pagarupda nga nangato ti akamdan. Haan nga mato, awan ti pribilehyo, tumulong nga laang amang umunyon. Kat adsot gapo na nga, ada tiyempo nga agpatingga, agsardengan, ito ti sabalin. Ni Alfredo, masansan nga agsakit, agrayuma, pinalubusa laang ta, adagagar ng agserbi, nagagagat ngam dagiti napigsa. Pinarubusak ti manong atawan. Ang tatan kaasimat, mabalin, ti trabaho na, mangkadkadwa kadagiti aglualo. Adumot isabali pa yung aramiden.
Dito may samet, nagawan met, bigla mo nga nagadda, hamag nga mabalin a. Dito ka nagkaanos dati, makatawan. Mabaling nga, agpukaw ka sa kabigla nga, nagadda ko may kagrinyon, at damat aaramidan. So, madi. Dito may samet, haan pay, urayan pay. So, dajay, aganos, dagiti makaanos, kaasin na apo Diyos, nakaanos, aganos, inutan tayo, ti importante ka maala tayo dajay kababalin, hantay karkaritan ti simbaan, hantay karkaritan ti padi, anyo ti importante. Nung nagbaling nga nakarit, ako light ka nagbaling mga natangsit ka nakarit, mabalin ayamat, ngurehaanan Kala mo lang nakalintugamon kung nagbakaw ka pa yun, imbes nga mainggan yung dagijay tattao, handa mo mainggan yung iso at least dagitoy. Handa mo na yung nabubakaw. At dapat mo lang dagijay sumagmamano nga nabubakaw. Agijay kabarbaro ka awang nga pulos, ti buwakaw da. Mga uri da kayo kang kay maalumiim. Makabubutang mo lang, into no, umay da mga umunyon, di yung kaya nga pagkomunyonan. Oh, diyak kayo da dyan. Iso nga talaga nga, kaya't ko nga talaga nga dagitay padak nga nanunumo. Ang padpadasan tayo oray ka dagitoy agtutubo kung agtutubo dan ka inangin to ulo dan ang nga mabalin. Pasinsya. Magiging duma at da aramidin da pay sparigan at da dito dati ako light apana nagmisa di balay da ka naka-short panty makit-kita dagi jay pakawanam. Makimisa? Ako light? Kawas na nga makimisa? Mura jay laang. Nga ti anag ti kawas. Apay nga kawas ka ti mayataday. Ano mo ati pastoral nga na-over kawas. No batangdan ka pati buok da ka nagsimpa, ngipon, kuko, mayamat. Nga importante jay kararwa panagkumpisar. Awanti gundaway dapay. Di kita nabaybayag nga nagkumkumpisar. Communion minister. Iwaya tayo sa bayti Christmas. Da ababanto nga recollection. Wano da dito. Recollection, agkumpisar. Ito no bihilya. Tira dyan may sa nga may ubraan pa dagiti katulungan nga mga umunyon. May da agbihilya o may da agkarkararag. Iti nagdak ka. Nagyaman tayo kinapo Diyos na dari gito'y. So, dari gito'y langanan, iti mangitultuloy. Dari may sapay, ala, iniyapay. Adanto ka da kayon, daytan. Ti leksyon, ti panagtalgad, kan panagtalag iti apo, agbilin kalaang apo. Agbilin kalaang apo. Jak may karingo amawat ken ka iti balay ko. Agbilin kalaang o mimbagan ti adipen ko. Ti adbiento mapnutay ko matitalag ken pamati iti apo. Dito'y gagam ken tarigagay tayo mat ngaming paay iti panagserbi sapay ta umado ti bilang digito'y si ayat nga agserbi. Ayabak nga rod digito'y nga agserbi agpasango tapno pabaruan dati karida Bernard Ponce, Honor Velasco, Elmer Haramel, Ernesto Kiming Jr., Danilo Villena, Cornelio Vallejo, John Galica, Robert Arboliente, Albert Raras, Jomar Raboy, Jerome Raceles, Romeo Tugade, Roy Pingay, Aldrin Kumayao, Primitibo Handok. Ay etek agkakabsat ti panakayab yung agserbi kas kadwa amang umunyon saludsudag kada kayo. Sidadaan kayo matlang makipaset
kadagiti raramid na may naig iti pagakmanyo akadwa amang umunyon. Sidaran kaya matlang may agkararag iti rabii ti umuna Sabado ti kada bulan. Manidayaw ti Dios iti dayto agagamyo aramidin nyo arot ti panang pabaruyo iti kariyo. Madaydayaw ni Apo Jesu-Kristo tinasantuan a Eucharistia. Mamatiak ni Jesus tidanan ti pudno ken biag. Himay anangi kasabay ti pagarian ti Dios, ti mensahe ti panagaisalakan ken panagawayawaya. Nuwaragawag na ti pagarian ti kinapudno ken kinalinteg. Kapya kenaya. Impakat na ti panagbiag na ti anyaman ngayon suro na. Mamatiak akas adalan ni Kristo, masapul a surut at tidalan na akinapudno, kapya kanaya. Sika kaysa iti subukala na Kristo na nagimong, masapul nga ituloy ko ti misyon ti Apo, amang pabaro iti amin abanag, ti agbalin a lebadura ti gimong, tapno mabalbaliwan ti dakes agalad ken panagdalangan. Kang runaan na, ti panagbalin ko, pagwadan ti panakataw. Mamatiak ababaan iti panagtrabaho kiti dayto yung anong magpaay iti panagsanta ti simbahan sa karubaan. Ket may sa awagas ti panakipaset ko, babaan ti naindaklan a grasya ti Espiritu Santo, ngagturong iti panagkapabaro ti biag pamati ti parokya, babaan ti nasantan a Eucharistia, mataraunan ti na Kristiyanuan agimong, kas panang surot ko iti awis ti Apo. Ikarik ngagbalinag anapudno iti dayto nga akam kan anno nga iti parokya. Kakabsat kumararag tayo, kiti dawatan tayo dagito nga communion ministers. Punwan ko mati Apo ida ti pamindisyon na natibkerda ket napudno da iti panagserbida iti santay na nga iglesia. Managparabor nga Apo tartaraunan na kami ti bagikan dara ti anak mo, tapno maddaan kam ti agnalan na biyag. Bendisyonam dagito kakabsat mi anapili amang iburay iti tinapay sa dilangit, ken kopa ti panakaisalakan kadagiti tattaom. Sapay kumata ti makaisalakan na misteryo nga iburay da, iturong na ida iti ragsak ti biag ngagdanayon. Dawati mi daytoy gapu kan Kristo nga Apo mi. Very good. Congratulations. Ito namalpas kadwayon to ti pamilyayo nga agpipicture tayo. Tumakder tayo. Diyos nga ayat ti panakabukal mo, panangbukal mo kini Maria nga uman tulaw na. Isurom kan ipariknam kada kami ti kinatanok tinadalos nga ayat. Ikamang mikan ka, dagiti kasapulan mi, tapno na tarnaw ti ayat mi akas kini Maria, tunggal panggap kuna tayo. Ama, isuro na kami nga agayat as ipupudno. Ama, isuro na kami nga agayat as ipupudno. Dawatan tayo dagiti aming agserserbi ti iglesia, tapno si ubulos tinakam da amang ipaay tinabuslon nga ayat. Sanda birukan ti panakaitanok da, ngamkit di ti panakaitanok ti Dios, dawatan tayo iti Apo. Ama, isuro na kami nga gayat as ipupudno. Dawatan tayo dagiti amin natattawa na pili ka nadutukan nga agserbi ti kagimungan, tapno tinatarnaw nga ayat agserbi da amang tuntun timbag kan pagimbagan, dagiti maidumduma iti kagimungan, gapu iti kinakurapay, anan na yan, wano makunaan na baba. Akasad ti panagbiag, dawatan tayo iti Apo. Sunod kami. Dawatan tayo aming nga nasawaan, nagbalinda nga si bibiyag nga pagtuladan tinapudno, kanadalos ngayat, babanti panangitan dududa, ti kinapatagkan kinasagrado ti biyag pamilya, kan di sakramento ti matrimonyo, dawatan tayo iti Apo.
Idadawatan tayo, dagiti amin nga sisa ti parokya tayo. Magbalinda ko maulaunay nga pudno nga wagas ti biag pamati. Ti panagmaymaysa dati puso ken nakem. Umado ko ma, dagiti si ayat nga agserbi. Iti panagministry. Nang runa, dagiti para ibasa. Ken dagiti katulungan ang mga umunyon. San langit ti parokya, ngam kiti ti panakabayabay. Dagiti masakit, ken dagiti agkasapulan iti panakaasikaso nga kamkamang ti sisa, dawatan tayo iti Apo. Dadawatan tayo amin na pimusayan nga nagserserbi iti iglesia tayo, tapno makirano da kuman iti gloria ti Apo, dawatan tayo iti Apo. Dawatan tayo dagiti kabukbukan tayo nga panggap, karkaragan tayo dagiti barangay hermano tayo, tapno Adarata reget ken regta kadakwada, ti Gabor Norte, ti Lasud, ken ti Bayuga Oeste, dagiti barangay council da, dagiti dadaulo pastoral da, ti ayat iti panagserbi, adarata kumakan kanan kadakwada, dawatan tayo iti Apo. Managyat nga man dagiti italekmi itakaasikan ayat mo, denggam kadida, pagbalinan na kami nga napudno ang iti panangitalom kada kami, gapo iti ayat imbag mo, gapo kan Kristo nga Apo mi. Amin o Apo nga isa. Kumararag kayo kakabsat ko, tapno dagiti daton tayo makayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Awata mapo dagiti daton, nga irukloy mi itaken ka, inalami ida, kadagiti imparabor mumatla kada kami, katirukloy mi idaken ka, ipay mo kadita, ti panagserbi mi ken ka diti abiyag, agbanag apakagunudan mi, tignanan na panakaisalakan, gabuken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma, kada kayo, itagayo dagita puspusuyo, magyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Pudno unay amay kari katrumbang anong mikat pakaisalakanan mi. Ada kami ti amin na tiyempukan diso, gyaman kami kan kaapo. Nasantuan nga amaman na kabalin kitagnanan na Diyos. Sudidamo na ti may ingkawas na ti lasag mi anak kurapay. Sinungpot ng intungpal dagiting gakat mo kadagiti tiyempo akadaanan. Tapno inton pidwanan ti umay. Kat mapakuyugan iti dayag akaranyagan.
Isunton ti panangawat mi asiraratak, ti sagot na kinagasat, suin karina kat namnamaan mi asiridam. Makidanggay kami kadagiti anghel kan arkanghel, amin nabunggoy ti langit, ikantami ti pakidayawam, kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, adios dagiti, amin aparso, ti langit ken daga, naplodo, iti pakay daydayawang, husana, iti kangatuan, madaydaya, ti itinagan, ti Apo, husana iti ka. Puno na Apo abig ka, kinasanto si katigubayan ti amin na kinasanto. Dawati mingay pay mo ta Espiritu, mamang pasanto kadagito adaton. Tapno pagbarinam katipay mo ida kada kami, mabagikan dahara ni Apo mi ay Jesu Kristo. Isu di sakbay ayawat na si ayat ti bagi na tapno agtutuok, nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sa ninted kadagiti disipulos na kat kinunana. Hala nyo kat mangan kay amin iti daytoy, dito iti bagig, sumayawat na may paay kada kayo. Kastama da kalpasan da iti panangrabida na ala iti kalis, nagyaman manan ken ka, saninted karagiti disipulos na kat kinunana. Hala nyo kat uminom kay amin iti daytoy, dito iti kalis ti darak, darat ti barukan, agdanay na tulag. So may buyat to may paay kada kayo kan iti doat at tao, tapno mapakawan da iti basbasol. Aramirin nyo rito yung Panginoon lagipyo kanya. Ti misteryo ti pamati, babaan ti krus mo kanining ka panagungat, inakamin sa lakan, siga tinanubot iti sarbo. Ti panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton may kan kaapot iti tinapay ti biyagyan ti kalis ti panakay sa lakan. Magyaman kami tamay kari kami nga da dito sa saklang mokat, agserbi kami kan ka. Dawatan mi Apo tada ka mamakirano diti bagikan dara ni Kristo. Pagkay kaysa nakamkumati Espiritu Santo. Naglagi po maputi iglesia miti sa ngalubungan. Parirayam dayet na Diyusan. Naglagi po ni Francisco a Santo Papa mi. Imarlong obispo mi kanami na papadi. Naglagi po amin na pimusayin awatam iday ti sidong mo apakitaan lagyan ka. Ipay mo matagaasim kada kami. May kari kami kumaamin iti biyagag na nayon. Kan makiranod kami kanang gasatan na Birhen Maria ang ina ti Diyos. Kanagasat nga sa nga esposo na. Kadagiti nagasat nga apostol kan sa santo na kapuno nagserbikan ka. Makikadkadwa kam tugad mat kadakwada. Mamangitan tanok kan mangidaydayaw ken ka. Gapo ken Jesu Kristo anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo. Iritim puyog ti Espiritu Santo. Iruknoy mi ken ka man nakabaling ama. Taming adayaw kan gloria. Tagdanan ngawan tinggana. Kas may sa mga pamilya, awagan tayo ti Diyos, kasinsuro ni Apo Isus. Amaming adat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko matiwagariyaw, matungpal ko matinakam mo, didiraga akas sa dilang. Idem kadakam tel daw ito'y, ti kanen mi ti patinan ngal daw. Pakawanan digiti utang mi akas mo at pamakawan mi, ti utang digiti mautang kada kami, di nagkambaybayan, ngumanugod ti suriso. Salakan na kami, Apo, ito amin na pagdaksan. Hindi masiyayat tagapiyam kada kami. Mabang ti tulong taas, yung may lisikam kumay ti basol. Kumay kanawa kami ti amin, araribok, kabayatan nga lorayan mi. Tinamnamaan mi kinagasat, ti ay ni Jesu Kristo ng isalakan kada kami. Mga po Isus, kinanam kada kita apostoles kapya ti batik kada kayo, kapya ang kabukan niyak, titid ko kada kayo. Sana nagiti basol, madi kita mo nagiti pamati ti iglesia. Karikas mayanor ti pagayatan, ipay mo siya si kapya kan panagkaykaysa. Sigang biyag kanagari, tagnanan ngawan, tinggana. Ti kapya ti Apo kan kanan ko mga da kada kayo. Ipayo ti kablaw ti kapya ti maysa, kan maysa kada kayo, kapya.
Kordero ti Dios, amang ikat, karagiti basbasol, ti lubong kasi. Kakabsat ko at ni Apo Isus, ti Kordero ti Dios, amang ikat, karagiti basbasol, ti lubong, nagasa ti anayaban, iti padayana. Apo jak may kari, ngamay kanani, may sanas o Apo. Siksika o Apo. Kumanarag tayo. Apo si kamat laang ti mga ramid, ada kami amadamang agdaldalyasat iti baet, dagitaglabas sa banbanag dito'y daga, ay ayatan min dagiti nailangitan, kadi patag mi dagiti banbanag adin tumapukaw. Agbanag kadi apagimbagan mi ti masansan na panakiranod mi kadagita misteryo. Dawati mi nato'y gapo kan Kristo nga Apo mi. Alamaridayo ti Apo iti ayat regta ken sakripisyo yo. Tultuloy ko mati ayat yo kat maidaydayo ko mati Apo kadagita amin nga aramid yo. Ti Apo da kuma kada kayo. Ti pamindisyon ti manakabalin na Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. May dato ng ti misa intayo ti ayat ken kapya ti Apo. O Maria nga Immaculada, daydayawen da ka nga ikanta, ay awatem kuidaton miken ka, nakurapa apanagkanta,
Ta sika ti pagsinsidaan iti amin asang lubungan nabuker ka akaiim na asa katibaso di ka namulika sika ti sarana iti maayay sika mangipaan banga iti mamalda timudem ka na Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Asi papakurang nga krukbab itinadyasan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Naimaldit mo iti nakem ko. Tinabiyag apan nakarik na. Iti pamati iti nanama ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadagiti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Ajak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek a panagununoy. Ken nasayam a panagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti taraon ti kakawami, kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypayso mi kumaatong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesiam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nalangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi asumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, aramitin nyo daytoy apang ilaglagipyo kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablaak mi ti papatay mo o Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus,
Di sakripisyong isu ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kumamang igod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan niya po tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Kasutuin ti parabor, agian kami apo iti binim. Misyon, natukit mo iti puso, di babagi misagot mi, napod no ken tutugil kami, at tuy kamaksagan kami, o apo. Kami tinaduma-duma adiso, itanon ni ti saong ken panagserbi. Ni Maria, ni Madrado nagsapni, agsak na tigil ayag ti misyon. Lima kasut kawen ti parabor, agyam kami apo iti binim. Misyon, itukit mo iti puso, di babagi misagot ni, napod makin tuloy kami, at tuy lang sasaganang kami, o apo. Amin nasagot, inukulit niklubo, inalintek, kinasanto, ken kalinaay. Pagkibay po nasiyal, ang mamati tinuto, palagayat ni ti paratao. Masutuin parabor, agyaman kami apo. Magsutuin parabor, agyaman kami apo iti binim. Misyon, kakit mo iti puso, di bagbagi misagot ni, naputukin kami, at tuy kang skala namin, o ako. At tuy ka, nakasagana kami,